Mba'éicha joaitépa hína che pehẽnguekuéra, che amigokuéra ñaiméva en YouTube ñakompartíva hendive ko'ápe. Akonsiderase penendive peteĩ tema idelikádoa por cierto. Peteĩ kuña omenda va'ekue siete diferente hombre ha los siete hombre omanomba ha'e ne ifamilia ichuguikuéra. Ha upéi ha'eve omano avei. Upe mba'e ñeporandu upéva regua ojapo va'ekue Jesúspe, Mávandi piko pe kuñakarai oĩta la yvágape la oiméramo oexisti la rresurreksión? Ha péva pe istória oĩ rrehistrádo ko kapítulo 20 del Evangelio de Lucas, los versículos 27 al 40. Upépe la saduseokuéra, en la época de Jesús oĩ la saduceo, herodiano, los celotes, ha káda uno oiko la icreencia-ipe. Ha ko'ã saduseokuéra ndokreéi la oĩha la rresurreksión. Ha ko'ág̃a oñemboja Jesús rendápe ha he'i chupekuéra, Mbo'ehára, Moisés niko oheja va'ekue kuatia rehe peteĩ kuimba'e omanóramo, imemby'ỹre chugui hembireko tyvýra omenda va'erã hembireko rehe ha iñemoñare hag̃ua tyke'ýra omano va'ekuépe. Ha upéicha oiko va'ekue peteĩ jey siete ojoryvýva, ha pe tenondegua omenda ha omano ha ita'yra'ỹ rehe. Pe mokõiha ha mbohapyha omenda hembirekóre ha upéicha avei ojapo umi ambue ha omanomba umi siete ita'yra'ỹ rehe. Ipahávo omano avei pe kuña, ha néi, ko'ág̃a ojeikove jey vove, máva rembirekóta piko hína pe kuña umi siete niko omenda va'ekue hese. Ko'ã ko mba'e ñeporandu hetágui okañy. Mba'e ko'ápe Jesús la omyesakãta hína chupekuéra? Ko'ã judiokuéra ojepy'apy ha'ekuéra oimo'ã la Ñandejára rresusita vove jasegi jeýta la yvágape kómo si fuéra ko yvy ape ári. Ha Jesús ko'ág̃a he'i chupekuéra, Aipota opyta peẽme hesakã peteĩ mba'e. Peñatendei mba'éichapa he'i Jesús chupekuéra. Yvy ári ojeikove aja kuña ha kuimba'e omenda, ha umi Tupã ohecháva ikatuha oikove jey pe jeikove tenonde tenondevoguápe, taha'e kuimba'e térã kuña, umíva nomendamo'ãvéima. Nde ha che la remendaséramo, pe ajejapóva ko yvy ape ári. Péro yvágape ñande ndajajapovéima péicha. Mba'e rehe? Ha ko'ápe Jesús omombe'u péicha ha he'i ñandéve. He'i ko versíkulo ndaikatuvéimagui omano ha'ekuéra Tupã remimboúichata. La yva ñande jarresusita ko ñande cuerpo mortal, ko ñande cuerpo itujupáva, ko ñande rete itujupáva, oñemondévo de inmortalidad ha ndaitujuvéitama. Ñande ha'étama avei como los ángeles. Ha ko'ág̃a Jesús he'i, ha los angelekuéra ndojeprocreái. Mba'érepa Ñandejára ojapo raka'e la yvypórape? Mba'épe ojapo la kuña ha kuimba'épe? Ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra oñemuña, fructificar y multiplicar, llenar la tierra y sojuzgarla he'ingo la karai ñe'ẽme. Oipota Ñandejára ñamoñemuñákuri. Ha mba'erã upéva, mba'ére Ñandejára ojapo péicha? He'i ñandéve el salmista que el hombre fue hecho un poco menor que los ángeles. Ha el hombre iñobediente rire a la ley de Dios, ohendu rire Ñandejára ñe'ẽ, ha'ekuéra kuri ookupáta pe lugár oheja va'ekue los ángeles en el cielo. Ha del cielo ko ojeexpulsa va'ekue Lucifer rapykuéri una tercera parte de los ángeles, millones de ángeles ojeexpulsa hapykuéri. Ha opyta peteĩ vacío, peteĩ hueco en el universo, en la creación de Dios. Ha entonces ko'ág̃a Ñandejára ojapo Adán ha Évape ha oipota iñemuñarekuéra oacepta guive la Ñandejára ñe'ẽ ha oacepta la al Mesías como Salvador okuri hag̃ua péva pe espacio vacío opyta va'ekue. Ha ko'ág̃a Jesús he'i chupekuéra, Amo yvágapengo peẽ ángeles-taichama avei. Napeikotevẽitama pene rembireko, napeikotevẽitama pene ména, naikotevẽitama ne memby, nde túa, nde sy, nde abuela. Upépe ñande javivítama eternamente, ndajajeprocreavéima, nañanefamiliavéitama. Así que ko yvy ape ári nañanefamíliaramo, ñande ñaformáta parte de la familia de nuestro Dios el Padre entre los ángeles-ntema. Así que che pehẽngue, ko'ápe oporandu hikuái Jesús-pe, ha he'i Jesús chupekuéra, Pe Moisés oĩrõ guare pe desierto ha upépe oñepyrũ pe javorái hendypa ha upégui oñe'ẽ peteĩ voz ha he'i chupe, Moisés, Moisés, pende pytũ, pende pyrũha hína upéva tierra santa ipe'áke nde py regua, he'i chupe. Ha upépe oñemboja Moisés ohendu pe ñe'ẽ ha he'i chupe ha. Nde piko máva? Ha che ha'e hína el Dios de Abraham, de Isaac y de Jacob. Ha Jesús he'i chupe, Dios ko no es Dios de muertos. Ha Abraham, Isaac ha Jacob omanóma va'ekue. Péro la Ñandejárare ojerovia ha omanómaramo jepe lo mío ke oikovéa. Ha Ñandejára presénsiape lo mío ke Abraham, Isaac ha Jacob oikovéma. Ha'ekuéra oha'arõiti hína la recompensa final. Péro la Ñandejára presénsiape, Dios no es Dios de muertos. Así que ñande ñamanóramo jepe jaguerovia rire la Ñandejárape, ñande ñapu'ã jeýta jaikove hag̃ua eternamente, péro javivítama como ángeles y no como seres humanos. Ha pépe ja realizáta los más grandes sueños ja'ekuéra ko yvy ape ári. Ñandejárango ohupytykase ñande la ijehovasa tuichakue javeve. Anínte jajepy'apy la ko yvy ape ariguárente. Ñañeporandu mba'épa Ñandejára oipota ñande rekovépe g̃uarã, ñañeha'ã jajapo ivoluntad ha upéicha jahupytýta ko'ã ijehovasa ha'e opromete va'ekue ñandéve. Tekove ijapyra'ỹva hesa renondépe por la eternidad. Che añuã ha che pojepy ndéve g̃uarã jajepreparáke ñaime hag̃ua upépe oñondivekuéra. Ñandejára ta nde rosa ko'ág̃a jehasa porãite.